Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, to'o ona Dili, hafoin halo viajen iha estranjeiru kuaze semana tolu. Kinta-feira semana ne'e, Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Bin Amudi Alkatiri, fila husi Portugal ho aviaun Citilink tuku 11 ho balun. Ba jornalista sira iha sede Komité Sentrál Fretilin, Comoro, Dili, Mari Alkatiri hateten, to'o ona tempu jerasaun husi 1974 to'o 1975 halibur malu, hodi halo balansu ba Timor-Leste. Ha'u hanoin tempu ona para ami jerasaun 74, 75, la'ós jerasaun tuan, eh. Ha'u hatete katak jerasaun 74, 75, ami la'ós tuan. I atu buka halibur malu, halibur malu, para atu halo balansu ba Timor-Leste depois da restauração da independência. Balansu ne'e importante tebes para ita bele hatene loos momoos, sé mak halo saida, sé mak la halo buat ida, maibé ko'alia barak. Ne'e, ha'u dehan, Prezidente da Repúblika rekandidata, ne'e nia kandidatu. Eis-Prezidente da Repúblika Nobel da Paz, rekandidata. Só falta de'it ami na'in-rua para atu hahú prosesu ida-ne'e, de balansu. Xanana Gusmão ho ha'u. Ha'u konvoka, konvida sira seluk para ita bele iha korajen, até ke matan ba matan, i halo balansu ba Timor-Leste pós restaurasaun independénsia to'o agora. Mari Alkatiri husu mós ba líder sira atu hamutuk hodi hanoin no hateke ba oin. Tanba tinan 5 tan, hakarak ka lakohi, lideransa 74 ho 75 tenke impoin dinámika tranzisaun hodi konsolida pás no estabilidade. Para ita bele haree, kontinua hanoin ba kotuk, maibé bele hotu-hotu hamutuk hateke ba oin. Hotu-hotu atu hamutuk hateke ba oin. Tanba ita hanoin ba kotuk ho nostaljia doentia, ne'e impede ita atu bele hateke ba oin. La husik ita dalan ba atu hateke ba oin. Ne'e mak importante, atu hateke ba oin. Tanba tinan 5 tan, hakarak ka lakohi, tenke iha kapasidade lideransa 74, 75, atu impoin dinámika de tranzisaun. Atu impoin dinámika de tranzisaun. Dinámika de tranzisaun ne'e la'ós naran-naran de'it. Ha'u kuandu dehan tranzisaun, tranzisaun para o melhor. La'ós tranzisaun para os mais jovens lae. Bele akontese, mas para os mais jovens. Mas é para o melhor. Para atu konsolida pás i estabilidade. Mari Alkatiri sente triste bainhira iha kandidatu ida ne'ebé Fretilin apoiu ho intensaun ne'ebé di'ak, no kandidatu balun ne'ebé mai ho intensaun la'ós atu hakotu krize, maibé atu kria krize. Aleinde ne'e, Alkatiri husu ba militantes Fretilin husi nasionál to'o baze, apoiu kandidatu Francisco Guterres Lú-Olo ba Prezidente Repúblika períodu tinan 2022 to'o tinan 2027. Reportajen Antoninus Malae, Selfiana Kaet, Televizaun Timor Post.